even pasensi, want a sani san mi e taigi, a sani san wi e leri dya, brada. A sani disi mi sabi taki yu no ben yere. Ya toch, yu no ben yere. Dus meki wan pikinso ten, un arki a wortu fu Gado, mi brada. Un kon dya speciaal gi un den brada fu un san wani arki. Yu sabi leisi? 1 Koningen 2 vers 2. Aha. Mi sa go na a pasi fu heri grontapu. Aha. Fu dati ede, yu musu de tranga èn sori yusrefi leki wan mansma. Dus yu mus de tranga èn yu mus sori yusrefi leki wan mansma. David e taigi a boi fu en. David ben de wan kownu fu Israel. Èn a boi fu en ben de wan prins. Ya toch, dus disi na a fasi fa wan prins mus gedraag ensrefi. Leisi. Èn hori a plekti gi Masra yu Gado. Yu mus hori a plekti gi Masra yu Gado. Leisi. Waka na en pasi. Waka na en pasi. Èn fu hori en wet. Fu hori a wet fu Gado. Nanga en komanderi, nanga en krutu, nanga en kotoigi. Oké, dati na san wan prins mus hori.